حبايبي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي لغات، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من مادة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. وفي حلقة النهاردة هناخد lesson 4 في الألجبرا Polynomial Function. ويلا بينا نبدأ. وفي lesson 4 النهاردة هنتكلم عن البولينوميال فانكشن، وفي معانا حاجة اسمها symbolic representation of a function. احنا كنا درسنا في lesson 3 الفانكشن وعرفنا انها relation from x to y. النهاردة الفانكشن البولينوميال فانكشن هنقول انها also function but from r to r، يعني من الريل number to a real number. اوكي، معانا مثال in the function f from r to r. يبقى انا اقصد هنا ان الفيرست ست هي الريل نمبر والسكند ست هي الريل نمبر برضه. f of x equals 5. f of x هنا اللي هي كانت y في الليسون اللي فات، يبقى f of x equal 5 ده مثال على فانكشن. معانا فانكشن تانية اسمها n. الفانكشن دي also from r to r، يعني الفيرست ست r والسكند ست برضو r. n of x اللي هي زي الواي equals 3x minus 8. دي الرول اللي كانت في الليسون اللي فات. ومعانا فانكشن تالتة اسمها g from r to r such that g of x equals 4x squared minus 5x plus 8. لو بصينا على ال 3 functions دول هنلاحظ ما بينهم حاجة مشتركة. أولاً the 3 functions, the domain and the codomain are the set of real numbers. يعني الفيرست ست والسكند ست هما الريل number. كمان the rule of the function اللي هي set of images of x is a team or an algebraic expression. يعني لو بصينا على أول واحدة f هنلاقي الرول هي 5، تاني واحدة الرول 3x minus 8، تالت واحدة الرول 4x power 2 minus 5x plus 8. ده algebraic expression. وهنلاحظ كمان ان the power of the variable، يعني الباور بتاع اللتر x is a natural number. وطبعا كلنا عارفين ان natural number starts from 0 and then 1 2 3 4. يعني هنلاقي الباور بتاع الفاريبل لازم يكون يا اما 0 زي في اول واحده اللي هي f، ما كانش عندنا x يبقى معناها x باور 0، او كان x باور 1 زي تاني واحده الفانكشن n، او كان باور 2 زي تالت واحده اللي هي g. وهنشوف دلوقتي الديفينيشن بتاع الفانكشن البولينوميال. بنقول the function f from r to r where f of x دي الرول بتاعت الفانكشن is equal to a0 plus a1 x plus a2 x squared plus and so on. هنلاحظ هنا ان a0 and a1 and a2 and so on are constants or numbers، يعني هيكونوا في الاكزامبل معانا number. والباور بتاع x increasing start from x power 0 ثم x ثم x power 2 and so on. بنلاحظ كمان ان ال a ديت any number belongs to r، يعني no problem ان انا الاقي whole number، no problem ان انا الاقي irrational number like root 2 root 5، مفيش مشكلة. ال coefficients ممكن تكون any number in real numbers. طيب اما الباور n اللي هو بيبقى فوق ال x ده لازم يكون belongs to natural numbers، يعني لازم يكون 0 او 1 او 2 او 3 and so on. مش هينفع الاقي x باور half مثلا او x باور 2 over 3 او x باور negative 2. I need natural numbers. طيب كل دي بنسميها polynomial function. الورد polynomial، poly معناها many والnomial means term، so polynomial like many terms. okay.
كمان نقدر نقول ان the degree of the polynomial function، كنا درسنا حاجة زي دي the degree of the algebraic expression في أولى إعدادي. the degree of the polynomial function is the highest power of the variable in the function rule. يعني بشوف أكبر variable في الباور في الرول بتاعت الفانكشن، وده بيكون الديجري of the function. ونشوف example 1 بيقول لي which of the following functions represents polynomial. من خلال الديفينيشن مين من الفانكشنز دي تعتبر polynomial. معانا الفانكشن 1 or f1 of x، الرول بتاعتها x power 3 plus x power 2 plus 3. الفانكشن الثانية x power 3 plus 1 over x plus 7. الفانكشن الثالثة x power 2 plus root x plus 3. الفانكشن الرابعة x times x plus 1 over x minus 2. طيب لو بصينا على الفور تشويسز اللي قدامنا هنلاحظ ان اول واحدة اللي هي f1 اتحقق فيها كل الكونديشنز اللي قلنا عليهم بتاعة البولينوميال فانكشن. يعني لو هنبص على الباور بتاع الفاريبل x هنلاقيه ناتشورال نمبر. انا عندي هنا x باور 3، الباور 3 هنا ناتشورال، x باور 2 also ناتشورال. حتى الكونستانت نمبر اللي هو 3 اللي ممكن حد يقول لي ده ما عندوش يا مستر اصلا فاريبل، الفاريبل بتاعه x باور 0، وانتوا عارفين ان x باور 0 is equal to 1. طيب ايه يبقى الاجابه الصحيحه هي A. طب ليه ما اخترناش B؟ B عندها مشكله ان انا عندي السكند تيرم 1 over x، و1 over x زي ما درسنا في اولى اعدادي represents as a power like x power negative 1، وبكده الباور هيكون مش من الناتشورال نمبرز، ويبقى ما اقدرش اختارها. طيب نمبر 3 اللي هي C ليه ما اخترتهاش؟ because root x is the same as x power half. root x دي الباور بتاعها بنقول عليه ان هو not natural، فمش هنقدر نختارها. يبقى لو شفنا root variable it will not be polynomial function. لو شفنا 1 over variable it will not be polynomial function. رابع واحدة اللي هي دي like B the same we have 1 over x، في عندنا 1 over x اللي احنا لسه قايلين عليها اللي هي cannot be polynomial function، ويبقى الإجابة الصحيحة هي A. ومعانا question كمان بيقول لي the function f where f of x هنا دي الواي او دي الرول بتاعتها f of x equals 2x minus 3x to the power 4 plus 1 is a polynomial function of which degree. عايزين نعرف الديجري. احنا قلنا ان الديجري of the function is the highest power. the first term عندنا الباور بتاعه x power 1. second term الباور بتاعنا 4 عشان x power 4. الثيرد term الباور بتاع الفاريبل 0. طبعا the highest power دلوقتي هو 4، يبقى الإجابة هتكون 4th degree. طيب في number 2 the function f where f of x equals x minus 3 all power x minus 5 all power 3 is a polynomial function of which degree. طبعا أنا لو جربت أفك البراكت اللي هو x minus 5 أعمل expand ليه وأجيب x minus 5 all to the power 3، إن أنا هقسمها وأقول x minus 5 as a bracket times x minus 5 power 2. يعني ممكن أقسم x power 3 ل x minus 5 لوحدها times x minus 5 all to the power 2. وكنا درسنا في أولى إعدادي إزاي نفك polynomial raised to the power 2. كنا بنقول إن الفيرست power 2 والسكند power 2 and the first by second by 2 is the middle term. ولو جيت أعمل distribute هلاقي إن the highest power in this question will be x power 3. يعني لو فكيت دي هتكون أعلى power عندي هو x power 3. يبقى الإجابة إن the degree of this polynomial function is third، وهتكون الإجابة C. عندنا question number 3 ده كأنه زي الليسن اللي فات بالظبط، بس احنا عملنا replace، وبدل ما بنقول y equal وبنكتب الرول كتبنا f of x. انا عمال اكرر واقول ان الواي هي f of x.
طيب f of x equals x squared minus x plus 3 دي الرول. عايزين نجيب f of 3، يعني كأني بقول الاليمنت 3 اللي موجود في الدومين عايزين نعرف الايمج بتاعته اللي موجوده في الكودومين. كل اللي انا هعمله هعمل substitute in the rule، يعني replace each x in the rule and put the number 3. هنشيل كل x موجوده في الرول ونحط مكانها 3. يبقى معانا هنا x ممكن ورقه وقلم ونحلها مع بعض. x power 2 يعني 3 power 2 minus x it means minus 3 then plus 3. يبقى انا معايا 3 power 2 minus 3 plus 3. 3 power 2 equals 9 minus 3 plus 3 يبقى الفاينل انسر هتكون 9 وهنختار letter C. معانا example كمان بيقول if the function f of x equals x squared minus x plus 3 then find the image of negative 2, the image of 0, the image of root 3. f of negative 2 معناها the image of negative 2. يعني معانا احنا قلنا دي polynomial function، والpolynomial function دي الدومين بتاعها all real numbers. طيب انا مش هقدر اجيب الايمجز بتاعت كل الدومين، فاحنا اخترنا only 3 elements اللي هم negative 2 والزيرو والروت 3، وهنعمل substitute في الرول بتاعت الفانكشن ونجيب الايمج بتاعتهم. تعالوا نشوف اول واحده f of negative 2. كل اللي هنعمله replace each x in the rule and put negative 2. يبقى انا عندي الرول replace each x and put negative 2. هنلاحظ ان انا كاتب negative 2 between brackets power 2، عشان دي غلطه بتحصل كتير ان حد يكتب negative 2 ويحط عليها power 2 ويجي يحسبها يلاقي الاجابه خاطئه. فاحنا بنحط براكت على النيجاتيف نمبر عشان نحط بعديه الباور عشان نقدر نحسبها صح. طبعا نيجاتيف 2 باور 2 اللي هي 4، وعندنا ماينس اللي هي موجوده في الرول x اللي هي نيجاتيف 2 ماينس نيجاتيف مينز بلس، يبقى معانا 4 بلس 2، والكونستانت نمبر اللي هو 3 يبقى بلس 3. هنعملهم simplify 4 plus 2 plus 3 so the answer is 9. ده معناه ان الاليمنت اللي اسمه نيجاتيف 2 خرج منه ارو رايح للاليمنت اللي اسمه 9 اللي موجود في الكودومين. يبقى I can write it as ordered pair واقول ان الايمج of negative 2 is 9. ممكن اكتبها في ordered pair واكتب negative 2 and 9. طيب تاني واحده عايزين f of 0. اعتقد الموضوع بقى بسيط وهنعملها بنفس الطريقه. f of 0 replace each x and put 0. يبقى معانا 0 power 2 minus 0 plus 3. 0 power 2 is 0 minus 0 is also 0 plus 3 so the answer is direct 3. طيب لو عايز اجيب f of root 3، كتير من حبايبنا لما بيجوا يحلوا بيلاقوا النمبر كده فيه روت يخافوا منه. الموضوع بسيط وهعمل نفس الستبس بالظبط. replace each x and put root 3. يبقى root 3 power 2 minus root 3 plus 3. طبعا عارفين ان root 3 power 2 which is equal to 3 و minus root 3 plus 3. هنعمل combine لللايك terms اللي شبه بعض. الاولى كانت 3 والاخيره كانت 3. 3 plus 3 equal 6. طب الميدل هنا كان negative root 3. ده مش هقدر اعمله بلس لان ده irrational number، مش هعمله بلس مع 6. فالفاينل انسر اسمها 6 minus root 3، وده كده نمبر وكنا درسناه في تانية اعدادي ان ده شكل real number. ومعانا دلوقتي فيديو من بنك المعرفة المصري EKB هنتفرج عليه ونرجع نعلق معاه. Polynomial functions can be divided into 3 functions: constant, linear, and quadratic. Click on each icon to know more about each type and check out examples for each. If we have a function x equals a and a belongs to r star, so this function is called a constant function or a polynomial function of 0 degree. For example, on the constant function, press on examples button.
The second type of polynomial function is the linear first degree function, and it's called a linear function since its graph is a straight line. Displayed below the quadratic second degree function, which represent the third type of polynomial functions. وطبعا بعد ما شفنا الفيديو استعرض ليا 3 types of the polynomial functions، ودول اللي هندرسهم السنة دي. كان أول نوع كان اسمه constant function، تاني نوع كان linear function، وتالت نوع هو الكوادراتيك function. في حلقة النهاردة هنتكلم عن اللينير function والconstant function. طيب أولا إيه هي اللينير function؟ من اسمها linear from line. It's a function of first degree. يبقى linear function هي function من first degree represented graphically by a straight line. يبقى هي function first degree، الديجري بتاعتها first، represented graphically by a straight line. الستريت لاين دوت cut x axis and y axis، يعني cut both x axis and y axis. وده الديفينيشن بتاعها. The function as a polynomial f from r to r, from real to real, where f of x equals ax plus b، ده دايما بيكون شكلها ax plus b، where a and b are real numbers، أي two numbers بنختارهم من الريل such that a cannot be equal 0. This function is called a linear function or a function of first degree. وقلنا ان الجرافيكال representation بتاع اللينير function من اسمها is a straight line. طيب الستريت لاين دوت cut both x axis and y axis. And now we have two important notes, that the straight line of the linear function cut y axis at the point 0 and b. طيب اوكي 0 اوكي، فين البي دي يا مستر؟ البي اللي كانت في الرول اللي فوق اللي هي f of x equal ax plus b. يبقى النمبر الكونستانت اللي هيكون لوحده without variable هو ده النمبر اللي هنحطه معانا هنا في الاوردرد بير مع الاكس بزيرو، يعني نقول 0 والنمبر الموجود في الرول فوق هي دي البوينت اوف انترسكشن of the straight line of the linear function and the y axis. طيب وكمان the point of intersection of the linear function and the x axis is the point which is negative b over a and 0. وزي ما احنا فاكرين برضو من تانية اعدادي ان any point on y axis its x coordinate is 0 و any point on x axis its y coordinate is 0. طيب تعالوا نشوف example دوت. represent graphically the function f from r to r where f of x equals 2x minus 3. معانا دلوقتي linear function of first degree اسمها f of x 2x minus 3، عايزين نعملها represent graphically. زي ما انتم شايفين الدومين بتاعنا هو the set of all real numbers، كل الارقام الريل. طيب انا عشان اعمل represent دي انا محتاج just 2 or 3 elements from the domain. يبقى انا اقدر اختار اي 3 elements or 2 elements at least 2 elements from the domain from the real numbers. هنختار numbers بسيطة نقدر نعملها represent، ولكن تقدر تختار اي numbers. طيب هنختار مثلا وليكن دي الرول بتاعتنا، فهنختار النمبر 0 وده موجود في الدومين اللي هو الريل، والنمبر 1 والنمبر 2 0 and 1 and 2. حد تاني ممكن يقول لي انا اختار نمبرز تانيين، هقول له تمام، معاك الريل نمبرز كلهم ممكن تختار منهم any 3 numbers at least. طيب f of x equals 2x minus 3 دي الرول بتاعت الفانكشن. عايزين نعرف بقى الزيرو related او connected مع مين. الزيرو لما هاجي ارسمه اطلع عند مين او انزل عند مين. هنعمل substitute في الرول نفسها f of 0، يعني replace x and put 0، يبقى 2 by 0 minus 3. لما اجي احسبها هلاقيها طلعت negative 3. So بعد كده f of 1
2 minus 3 يعني replace الاكس وحطيت 1 بقت 2 by 1 minus 3. طيب اللي بعديها f of 2 2 by 2 minus 3 بقى معايا 3 ordered pairs ممكن نعملهم في تيبل بالشكل دوت وبالتالي نقدر نرسمهم زي ما كنا بنعمل في تانية اعدادي. هنلاحظ ان اللاين cut x axis and y axis as we said. ومعانا ملحوظة كده بتقول it's enough to find two ordered pairs كفاية 2 بس ولكن احنا بنجيب التالت زيادة عشان نتأكد ان هي straight line. طيب وكمان الفانكشن اللي بتبقى اسمها f of x equals ax يعني without b الفانكشن دي دايما represented graphically by a straight line passing through the origin which is 0 0. ومعانا بقى السبيشال كيس اللي هي السكند كيس اللي هي constant function. الكونستانت فانكشن دي بتكون f of x equals number زي ما شفنا في فيديو بنك المعرفة f of x equals any number ودي بتكون constant. لما اقول find f of 1 هتطلع ب 3 find f of 2 تطلع ب 3 find f of million هتطلع برضو ب 3 as our example f of x equal 3 لو غيرت برضو بنثبت على النمبر اللي موجود في الرول. ودلوقتي تعالوا مع بعض نحل سؤال على البورد. وهنشوف الاكزامبل على الكونستانت واللينير فانكشن. معانا question number 1 بيقول if the function f from r to r where f of x equals 5 زي ما قلنا when we don't have here any variable ما عندناش اي letters خالص يبقى دي اسمها constant function is represented by a straight line parallel to any constant function represented by a straight line any constant function represented by a straight line parallel to x-axis. يبقى أي constant function هنلاقيها represented by a straight line parallel to x-axis and intersect y-axis at the point هنلاقيها intersect y at زي ما اتفقنا إن intersect y يعني touch y or cut y معناها ان الاكس بتاعتنا equals 0 0 and the same number of the constant which is 5. يبقى السؤال دوت حليناه بالطريقه دي. طيب نشوف الكويستشن اللي بعده. if f of x equals 3 برضو دي constant function ما عندناش variable او الفاريبل x power 0. السؤال ده نركز فيه شويه بيقول لي f of 5 plus f of negative 5. طيب يعني ايه f of 5؟ f of 5 معناها the image of 5. طب ما هو الكونستانت فانكشن all images are the same number اللي هو 3 يعني لما احب اجيب f of 5 هتكون 3 ثم plus. طب عايز اجيب f of negative 5 كتير مننا بقى هنا يتلخبط يروح كاتب negative 3. This is wrong. f of negative 5 is like f of 5 is like f of 1 in the constant which is the same number 3 وتكون الإجابة هنا 3 plus 3 which is 6. اوكي ونشوف number 3 أعتقد نفس الفكرة f of x equals 5 عايزين f of 5 over f of 10. طيب ما دي constant function in the constant function the image is here from the rule يعني f of 5 أو أي number هيتكتب هنا إجابته هتكون ال 5 so f of 5 is 5 and f of 10 it's not 10 it's 5 also لأن دي اسمها constant function. الإجابة دايما اللي بتبقى مكتوبة هنا 5 over 5 equals 1. نشوف question number 4. The linear function given by the rule y equals 2x minus y equals 2x minus 1 دي اسمها linear function is represented graphically by a straight line intersecting y axis at which point احنا اتفقنا ان ال linear function intersect x axis and y axis يعني الاثنين اما ال constant
only intersect y axis بس. طيب intersect y axis where كنا قلناها ان هي عباره عن 0 and b. لو انا افتكرتها هي اسمها 0 and b. طب فين البي يا مستر؟ البي اللي هو الكونستنت نمبر هنا اللي هو نيجاتيف 1. يبقى الانسر بتاعتي هي 0 and نيجاتيف 1. ممكن حد يعملها بطريقه ثانيه يقول لي يا مستر انا هفهمها واقول ان point of intersection with y axis معناها I will put x equal 0. الواي axis البوينت اوف انترسكشن هنحط الاكس هنا بزيرو and calculate the value هتكون y equals 2x minus 1 يعني 2 by 0 minus 1 which is negative 1. يبقى لما حطيت لي x بزيرو ال f of x او ال y طلعت لي equals negative 1. طيب ونشوف اخر سؤال معانا. If I have the linear function given by the rule y equals 3x plus 6 represented graphically by a straight line. طبعا cut x axis and y axis عشان دي linear function. intersecting x axis في السؤال ده انا عايز الانترسكشن مع x axis. طيب احنا عارفين ان دي ال A ودي ال B. If you want to find the point of intersection with x axis الرول بتاعتها بتكون negative b over a and 0. negative b over a and 0. طيب يعني ايه يا مستر؟ يعني negative 6 over 3 ادي negative b over a and 0. just simplify this ordered pair هنخليها negative 6 divided 3 which is negative 2 and 0. ممكن حد يقول لي اعملها بطريقه ثانيه؟ نفس الفكره. انا لو عايز اجيب intersection مع x axis I will put y equal 0. يعني ممكن replace ال y دي وحط 0 and then solve the equation. معانا equation بقى هناخد ال 6 positive to the left side او we will add negative 6 to both sides فيبقى negative 6 equals 3x divided both by 3 هيطلع لنا x equals negative 2. وبكده نكون خلصنا الليسن بتاعنا النهارده. اتكلمنا فيه عن البولينوميال فانكشن وخدنا نوعين من الثلاث انواع. النوع الاول كانت اللينير فانكشن وعرفنا انها represented by a straight line cut x and y. والنوع الثاني كانت الكونستانت فانكشن ودي كانت represented graphically by a straight line cut y axis only and parallel to x axis. وان شاء الله في الحلقه الجايه هنكمل درسنا بالنوع الثالث. نلتقي على خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.